Chairman pan hun hong gen ciang zak nop sa ngei, nel mahmah sa ngei, halleluiah. Khangno, amah bek hi lo maw, khangno a lawp, tulai kampau dan le a nel mahmah khangno i neih manin Topa tungah lungdamna ko mahmah ngei. Kei bang Nipi ni lah teci pan kihong lo a, lungdam ko hong kihong lo teh, khangno ni le nupi ni hong zelin, nupi ni a hon ciang bang nupite ngah man lo hi kici liangin maw, nupi ni a neih sunsun a hon ciangin ah nupite a ngah nadingin ah a dangte zong awn zel nei ci. Ale, guai, teci pang nuam, lungdam ko nuam nam le kingai, hong ding dih vo. Hawm tuan lo dih, no hih din ken ka gen dih, za gen veve dih lele, no zong gen dih. Kei hiam thei lo e maw, Pasian thugen khawng, halleluiah. Halleluiah. Lawmten lam a sawt le hunpi kul nawn lopi cin. Lam a sawt le hunpi hong sawt semsem dih ci. Kei tha ngah semsem i cia maw, kikhawl thei lo e. Nai khawng ei nen lo hi ve. Chairman pa cih dana tun ciah leng inn tun cianga a ciah mah hi lel maw. Dente ciah leng zong a ciah mah hi lel inah. Teci pang nuam om le hehpihna tawh hong ding vo, ngahna kei vo. Lungdam ko nuam om le. Chairman pan kei ngana luai ciang a hong ngam lo hin maw. Ding dih vo le. Om lo maw? Om leng ding vo. Kingah peuh mai. Om leng pai vo le, khutbetna muak dia, om hia? Om lo ci e, ia lama ten. I lama ten ci pong ni. Khale, i vekin ah Pasian zahtakna ding ni in ah Lai Siangtho lawmten a ngah man dia maw, kei zong ka khentat sawt het kei in ah a ngah man leh Luka lian 19-na a neu 1 panin ah 10 dong hi in ah, ahi zongin ah, zo kei ni in ah, a tom thei a ka gen nop in ah, a neu 4-na suak thei dia. Koici dan a le ci khut hi ci ce ngah lo maw? Aw, ngah lo a cihna maw? Khale, Luka lian 19 a neu 4-na sim leng ut hang ei. Khat, nih, thum. Tua ahih manin amah na matai-a Jesu a muh theih nadingin a ton nading lampi gei-ah theiba kung tungah a na kah hi. Inah ka thulu bel hanciam hi inah, hih lai-ah ka deih penpen inah amah a muh theih nadingin theiba, theikung tungah a kah hi, cih kammal hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I simkhiat Pasian kammal in na hong sep nading khut beng zianzian hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A nuam theithei na tu vo. Gen nuam mahmah ing. Tuni pen ka gen nop li om, nam li om. Hang inah, kisam Topa'n sai diam thei keng, kei lam pana ka gen nop nam li om a, tua lak pan hi ka teel hi inah. Samuel nihna sunga David tamlawhna la zong ka lungsim bun mahmah hi. Tua ciang Babylon a saltangten Jerusalem a ngaihna zong ka lungsimah hong phawk mahmah hi. Pasian thu a lungleng thei ding pen kisam hi. Pasian thu hangin a lungleng, a tuamtuam ah i lunglen mah bangin Pasian thu ah zong lunglen theihna i neih ding kisam ka sa hi. Isaiah 54 a neu, 53 a neu 5na ah zong dena hong kisimkhiat. Tua zong tu lai inah i nuntakna ah haksatna i tuahteh ei kimawhsak hi. I pu i pa khang mawhsak hi. Siavuanten na generation, nang i khangah na nu na pa tua bang hiam ci hi. A ianga Jesu singlamteh hanginah Peter laikhak nihna, ei lo, khatna lian 2 a neu 24na ah singlamteh gualzawhna in tuate zo hi. Tua hi ciangah tuate ngaihsutsutna zong tu-in a bei hi ta hi cih zong ka gen nuam hi. Ahi zongin tuni-in ka telkhiat tuate mailamah gen man thei, gen man lo thei a, hong i gen hun dinga hong suah hunah i gen kei leh, i suahkhiat kei leh beibei ei. Laikhawk i at nop mahmah tua hi ei. Topan tha hong piak laitakah i suahkhiat kei leh bei mai, kiphawk nawn lo thei, kinusia hi. Tua hi ciang pammaih kisa ahih maninah tua teng a tomin hong gen ing. Samuel nihna sungah Abner, David in Abner it mahmah a, a galpa Abner it mahmah a, Abner aw, mihai sih bang si ding na hiam? Na khete kibulh kol kibulh lo a na khut kihen lopi, bang hanga tai lo na hiam? Ci ngaungau hi. Tua ahih manin tunin i khut i khete kihen lo a hong suaktasak Jesu Khrist hi. Tua ahih manin a siatna i tun nading panin a kihem thei dingin Topan eite hong deih hi cih pen tua Samuel sungah zong om lai hi. Ahi zongin tuninah hih lai-ah pen Luka lian 19 i sim cianginah i muh masak peninah Zekhe hi ei. Kawlpau a kihet hin Zekhe hi inah, Zekhe a cih a thei tenginah, a phawkkha tengin bangci theih cih hong dong nuam pong ing ei. Zekhe pen bang, a bangci dan mi hi ding na um ua le? Thei lua maw, a tun tom maw? Zekhe pen a tun tom ngiat ci ve. Tom belbal ci maw? A nihna mah pen tax collector. Tax a lapa, IRS a lian penpa, IRS mah hi maw, immigration ci khat, tok, na khat hi. Amah pen milian mahmah khat hi a, a khawn Kawlten cihna, a khawn ci leng thei nawn lo ding ciang maw. Tax a deih bangbang a lai ve. Tua hun laitakinah computer om lo ahih cianga aman mi tungah tax la inah 100 a lak leh 20, 30 bek kumpi a tuan, aman tua lo khempeuh ama a tang ahi ve. Tua ahih cianga Zekhe pen mite in mudah, mite in en thei lo, misia a koih. A nihna a tun tom maw? Tua inah Jesu a muh theih nadingin bangci nasem cih pen tunin gen nuam zaw ing ei. Halleluiah! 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 Khatna, Jesu mu nuam mahmah a, ahi zongin a tun tom ahih manin mu zo lo hi. Lai Siangtho a tun tom ahih mu zo lo. Tua lai-ah thupi ka sak mahmahna maw, a muh theih nadingin hanciam a ci a ve. Ngaihsunin Jesu bangci le ken mu thei ding, kei ka tun tom ahih teh, hih Jesu ka muh nop hang Pasian in a tom a hong bawl ahih cianga amah a mawh hi ci leh mawhsak thei e ve. Aina, Pasian mawhsak thei e. Tun tom a amah kibawl photphot ahih cianga Pasian bawl e ve mah, a tom pen maw. A sang khawng a om theihna pen a tomte hanga mi a sang a om hi. Tel thei a, make sense. Kawlten na le la cih dan maw. Mi a sang bang hang a om, a tom om hi ve. I vekin sang khin leng a sang cih om lo ding, a niam cih om tuan lo ding. Tua hi ciangin amah a tom ahi limlimin a tomna pen aman Pasian muh nading a zang veve hi. Halleluiah. Tunin maw, i thanemna pen Pasian muh loh nadingah Pasian hong bawl hi lo a, i thanemna mah zanga Pasian muhna zat dingin Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i hoih lohnate, i hat lohnate, i siam lohnate, i zawnnate, i hauhna pen Pasian muh nadinga Topan hong bawl ahi ve. Na zasiam nak le ka zasiam nak le Topa in hoih a sa hi. Tua manin a tuntom pen mi tampi tak om a, amah a tuntom ahih ciang mu lo. Pasian in kei tom bawl ahih ciang phamawh kei, it's okay, no problem, I am very short, ci lo. Halleluiah. Tom ahi na. Tua ahih ciang mi pen le di ahih ciang amah tai ziahziah lel. Tai ziahziah tai, kidawk pai. Hih lai-ah om den le mite in liahcip ahih manin mi liahcip loh nading amah taikhia a, Jesu hong pai nading lampi a theiba tungah kah hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Pasian a tungah i hatnop nak le Pasian lampi nei hi. Tua mah ama lampi a tai a, hanciam a, diang ziahziah. Halleluiah. Mite in bangbang gen zong a, nungin ken thulu khat guan in, bilpil lo lo di cih khat hi maw? Khua a bilpil lote maw, lungdam na dil a tam, heh na dil a tam, thuak zo lo ve. Pil lo kei lelleng zong maw nuam hi thiat di dan in ken um ve. Halleluiah. Tua hi ciang amah a tai pen a taktak in ah mi lianpi khat mi lak a taitai cih pen a zumhuai ve. Tua ciangah Jesu muh nading a kahto cih zong a zumhuai ve. Aman ama letnate a zate tua la mu suang lo ei. Pasian muh nadingin maw, i zate, i letna, i siamnate i suankhak leh tom i hih manin ah tua lai-ah a opcip dih ve. Tua hi ciah tuate suang ngiat lo a, Jesu muh nadinga hanciam a a tai Zekhe bangin tunin i hih bangbang tawh Pasian a ding hanciam ding hi hang. Halleluiah. Mainawt ding hi hang. Tai ding hi hang. Halleluiah. Thei tungah kahto ding hi. Jesu pai maw? Mulian hi ven. Jesu a lungdam dan. Jesu a lungdam dan. Tunin Pasian thu i hat nading ahih leh mite aw ngai lo ding ha. Mite gensiatna ngai lo ding ha. Mite pahtawina zong ngai lo lo ding hi hang. Hong kipahtawi le zong i kiatna hi thei. Hong kigensiat le i kiatna hi thei. Tua ahih manin tuni-in ah bilpil lo lo ding hang a, mainawt ding a, Jesu paina lamah tai kengkeng ding hang a, mainawt a kalsuan ding. Halleluiah. Tua pen i hanciam ding ahi. Khut beng ziahziah ding hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Khut, tua ahih manin ah tunin ka gen nop hi-in ah, mite no tua ci, ko tua ci, no tua ci hong cihcihte sangin ah Jesu lampi ah pai a kalsuan a, Pasian i muh nading ahih leh, Pasian thu a i hat nading ahih nak leh, Topa'n tuak ken ci leh. Tui! Halleluiah! Pasian cian a tuak ding hi. Halleluiah! Tunin mite et ding hi lo hi. Pasian thu a i hat nading ahih leh tunin kalsuan a, a diang ziahziah dingte hi hang. Halleluiah! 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 Tua ahih manin ah Pasian aw ngai ding hi hang. Pasian lampi ah tunin nungta ngiat dingin hanciam ding hi hang. I hanciam ding pen na bawlung sui zong hanciam ding. Amen. Volleyball zong hanciam ding mate. A hiang tua sa hanciam zaw in ah Pasian thu ahi ve. Lamkhialsak ngei lo hi. Hong lamkhialsak ngei lo Pasian thu bek hi. Tua ahih manin tunin i hanciam penpen in pilna zong hanciam ding, siamna zong hanciam ding, laisim zong hanciam ding, biakinn pai zong hanciam ding, lam zong hanciam ding. Amen. Halleluiah. Lam zong hanciam ding. Min no sawt lam siusia hong cih leh, ko tua sang a sawt zaw lam zaw lai ding ci ti ve. Halleluiah. Ko tomsa ci ti ve. Nun gen kai ve, laituite. Cycle set, cycle mah tawh, cycle tawh tuang in ah, mi thum kiten, a nungah mi thum pua. Kiten cih thei kei kha lai uh cin maw. Mi thum pua hi ve. Taikua gei a tun cianga palikten khawlsak. Hei! Lau a, lau a. Hong pai, hong pai. No bang hanga cycle khat tungah mi thum pipi tuang a cih leh, laitui pan li ta lo ven siapa ci ve. Tua ciangah tunin ei zong Pasian thu ah hanciam mahmah a, a am mahmah dingte ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Zekhe pen ken thupi sa lua kai ve. Aman a tuntomna pen Pasian a muhna, Jesu a muhna zang veve ai ve. a zang vet lo. Tunin kei a tua ci bang, kei a tua ci bang i cihcih khak a paulap i zatzat leh cikmah kihat ngei lo ding. Ei mite in ah tua ci kha leh, tua ci kha leh i cih in ah hong nuai kiatsak mahmah hi. Vanleng khawng tuangin hong kikha leh i cih pen kilau taktak ei no, vanleng tung pan a tuang ngei lo om nawn lo maw, hih lai tungte pen. Vanleng tung i tuan laitakin hong kikha leh ci-a i tutphah i let hun tam peuhmah hi kei nangawn maw. Ke leh tua i tutphah tawh ke hi veve napi a maw. Tua hi ciangah tunin thukhual dawi a cihcih, Pasian tawh kigamlat theih nadingah thukhualna pen i hauh loh dingin hanciam dih ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin Zekhe in Pasian tawh Jesu bangci mi hiam cih a tel theih nadingin a taksa pumpi hoih lohnate, niamnate, a pilnate suak nawn loin theithek tungah kah hi. Tunin nang zong kah thei hi teh. Na theithek, na theiba, hi la theiba ci vua maw taw. Ken thei, dena ka sim a zong theithek mah a ka muh hi ven. Theithek, thei tungah ci ziau nei. Na thei tungah kah ngiat hi. Tunin Pasian tu in ah i hat nading ahih leh mainawt dia, lamdampi, amah hangin ah Jesu paina lampi bek mah mainawt a, Topan pulpit tungah kah in tuak in a cih leh tuak ngam ding, awng in a cih leh awng ngam ding. Amen. Pai in hong cih leh pai ngam ding ve. I mit pil a, thu i khual a, pilna i zat leh nai khawng i et et leh maw, tua in hong tawsawt het lo hi. Khat veivei te Pasian thu mah ngaihsun ding hi a ding. Mit sisa a thunget leh haksa thunget zong kibang vet lo hi. Aina, haksa thu ngen ngei teng khut lam sin vua le, khangnote deuhdeuh bang. Haksa a thu ngen ngei teng, thu kingen ngei teng maw, khat veivei te. Hak in a innsung khawng ei vak pampam ei ve. Tua hi kei le mun khat a vak pampam. Tua sanga mit sisa thu i nget pen, i lungsim pen bangmah mu nawn lo i cianga, Khazih bek mu, Pasian tawh kizopna bek om ahih cianga, tua in thu dang hong ngaihsunsak nawn loin, i kizopna kitat lo ahih cianga mitsi ve. Lai Siangtho sang mit sisa thu ngen a ci om lo ve. Om vet lo. Khukdinsa thu ngen, boksa thu ngen. Ahi hang bang hang ei mitsi. Pasian tawh kizopna ding a nak le mitsit kul ta hi. Pasian thu a i hat nading ahih leh tai kul ta hi. Pasian thu a i manawh nop naknak le hanciam kul ei ve. Hanciam kul ei. Zu khawng a nene, za khawng a teptep, khaini khawng a muammuamte a kikhel uh ciang maw, Pasian in duhsak lo hi lo ve. Duhsak mahmah in ahi hanga a duh mana a kikhel pen Pasian a ding a kikhel ahi ve. A duh loh mana a nek loh, a dawn loh pen a duh lo ahi ve. Kikhel i cih pen ut loh man maw? Ut loh mana sa a tang i cihte pen bang ahi ta? A duh pipi a tang. Halleluiah. Halleluiah. Tang i cihte bang ahi ta? Duh lo, duh pipi a tang. I duh lote bang ahi cia a kine lo ahi. Tua hi ciah tunin Pasian thu i hat nading leh Zekhe bangin ah hanciam ding. Amen. Sawi tai nawn lo ding. Amen. Na khempeuh pen tuni-in ah hih Zekhe in ah tua bang a om tak ciangin, Topa tawh hong kimuh tak ciang Topa in Zekhe na en pah hi ve. Singtung kah khempeuh en lo hi, Topa in en lo hi. Pasian Jesu a mu nuam a, lampi Jesu tonna lampi tungah a kahto, singkung tawh a kahto, thei tawh a kahto Zekhe a muh ciangin Topa in, kei hong mu nuam taktak Zekhe aw, hong kum in na inn ah hong tung ning ci ngiatngiat hi. Topa minthanna ngah ta hen. Singtung kah man hi lo hi. Theitek tungah kah man, theiba tungah kah man hi tuan lo hi. Jesu a muh nading a hanciam manin Topa in lawhcingsak hi. Halleluiah. Tunin ei pen mite in A lam teng ci. Zan ni hia khat ah YouTube ah gen khit leh lah a pawlpite in maisak hen la, Leipi Baptist Church pen khuangno khat tumin lam ahi ve. Ken pho lak ning in kei bel mi nuam thei lo lel cin. Ko UPC te banga koi ci na lam lam uh cia comment sese. Leipi Tuiphum pawlpi hong tua na lam thei lamdang sa lua. Nidang in ah kei pai lai khat in ah lam gen that a hallelujah a deih vet lote. Ka cihnopna a pawlpi a gensia hi lo. Pasian thuman thutak a i kalsuan nak leh tua i kalsuanna i nung pen min a zui hi lel hi. Ei siamna hi lo hi. Ei hatna hi lo hi. Kha in lam hong lahna i kalsuan pen Pasian nasepna hi a, tua Pasian nasepna in ei hong domsang hi in mite in i nung a na zui na hi mawk hi. Hong zui in ci leng zong zui nuam het lo de ve. Sawl leng zong i sawl lam hi leh ut vet lo ding, kuamah ut lo ding. Ahi zongin Pasian Kha Siangtho lamlahna tawh i kalsuan pen Topan sathau nilh in ah, tuni in ah hun khat ciang tuiphumna zong Jesu min a tuiphumna pen min a zat loh hang maw, hun khat teh zang nuam de. A zat nop teh en lensan ta ding. Ei rapture pai khit teh aw. Nidang a khuapihte tuiphumna, Jesu min tawh tuiphumna gengen, gentehna, zanin kuai la mai kha September kha, pa, Sia Kam hi lo ia. September kha lak tohna om di ci e ve mai kha te maw, min ci maw. Pasian bel a ci a ci lo thei khang in ah, ama zia bel ama zia hi na. Ong hi kha heleh ut mah sing. Halleluiah. Mai kha a rapture pai di ci leh a ut lo i om hia leh? I vek a leng di ci leh ut lo na di bangbang lo pi mah tawh. A leng lo di khong nam khat i vai. Tua hi zen le aw. I biakinn lam sawm khawng pen kuate i pia ta maw, kua siapa i ap ta maw, i ap man ta maw. Ka gen nopna ah tunin Kha Siangtho nasepna ahih nak leh zum lo a, hoi lo a, mite gente zong dawng sese lo ding hi. Khat veivei teh thu i zak khempeuh i dawn leh zong maw, ei dawn, ei sai di dan khat a ngaihsun den kei leng zong van kik e maw. Tua hi ciangin tuni-in ah na khat peuhpeuh hi ciangin Pasian lampi ah i pai nak leh Jesu Khazih muh nading ahih nak leh hanciam i kalsuan ngiatngiat pen Topa lungkimna ahi ve. Theitung a kah khempeuh Jesu in hong kum in a cina ci lo. Itna tawh, deihna tawh, muhnopna tawh, telnopna tawh theitung a kah Zekhe bek kumsuk in Zekhe na in tung ning ci a ve. Tua ahih manin tunin siamna lahna hi lo, pi hatna lahna hi lo, hoihna lahna, pilna siamna lahna hi lo. Ei bang i lam ciangin pawlkhat ten, ai, tua nu lam hoih deuh e, kisitaisak e, tua a lam hoih kei deuh e, ci khawng min ong om kha thei deuh ve. Ei mahmah zong kici thei e. Nidang zong ken gen khin, naupangte khawng deihtak ang dian gawp, ang vei gawp ciangin i tai a khut un i tai bang khawng kha leh ka laisai kei, nih vei dai len buk a tu kei kai kei ve. Khat in khawng gawp ai ciang a maw. Tua pen a tua cite a mawh hi lo ve. A hiang ei a pe, a teitang zaw deuh, tua laitak i lam laitak teitang zaw deuhte pen kihem siam ding. Tua pen lam siam lo hi lo ve. Lungsim ta deih Topa hi. Lungsim takpi tawh na lam nak leh Topa a lungkim ahi ve. Siamna tawh lam Topa a lungkim hi lo a, siam lohna tawh lam tawh a lungkim hi tuan loin, Pasian tawh kinai nop man, Pasian tawh i hat nop man a i kipiakna limlim theitung kahna hi ta ahi ve. Amen, halleluiah, khut beng ziahziah ding hiam? Tua man khangnote aw, tuni-in ah Pasian maipha i zonnate hiam lo ding hiam? Hanciam semsem ding hiam? Hanciam semsem ding hiam? Topa tawh na kimuh nop nadingin na kah a suak leng kap ziahziah lel in. Kuamah aana kei in. Pasian aana zaw in. Pasian thupisak zaw in. Pasian liansak zaw in. Pasian na letsak zaw, na thupisak leh Topa nang a lian a hong bawl ding hi zaw ahi ve. Mite i thupisak leh mite in kum khat zong liansak zo ken ci. Kha khat zong liansak zo ken ci. Mite tawisang i cih pen maw, khutkham baih mahmah hi. Pasian a khutkham ngei lo hi. Halleluiah. A khut tom hi, a khut sau lo, tom lo hi ci maw. Isaiah Lai Siangtho sungah hong honkhia zo lo dingin a ban tom lo hi, sau hi ci ve. Tua ahih manin Pasian phatna pen tuni-in a uangsak ding hi hang. Halleluiah. Pasian lampi totna ah painate hanciam ding hi hang. I hanciam penpen dingin ah biakpiakna le phatnate hi ta hi. Tunin thei tungah kah zong kul nawn lo hi. Innsang tungah kah zong kul nawn lo hi. Biakpiakna na hahkat nak le Topa lungkim hi. Jesu luang et zong kul nawn lo hi. A han sese pai ding zong Topa in hong kal lo hi. Jerusalem paite ka mawhsiatna le ka kona hi tuan lo hi. Topa in ka hanah pai in zong ci tuan lo hi. Na om omna ah leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mun khempeuh kei ka om ding hi. Note tawh kong ompih ding hi. Hong ompih Pasian in, i gama Pasian zong hih lai Pasian ahih manin, tunin hih lai-ah a mai na zon nak leh hih lai-ah zong Jesu om hi. Halleluiah. Halleluiah. Theithek tua kah kul nawn lo. Tai zong kul nawn, tua gamah a pai zote pai un, tua bel phamawh lo maw, Israel pai zote. A mun a mualte i muh theih leh zong hoih. Ahi zongin Topa in tua hong kal nawn lo in ah, i omna ah ci ta hi. I inn sungah ci ta hi. Khazih tawh i kimuh theih nading ahih nak leh hanciam ding hi hang. Na dang khempeuh nusia ding hi hang. Halleluiah. Na dang khempeuh cih ciangin ah khat veivei teh na sem lo ding, lai sim lo ding, an zong huan lo ding. Ken, kei thu ngen, kei Lai Siangtho sim kai teh, ka kamah an hong bak vo cih liang bel hi thei lo e maw. Khat veivei teh na sem maw. Ko no sanga khangno masa zaw e maw. Ko khangno pen tuma no pian ma ci ni maw. I tate sang ko u zaw e maw tawh. Nu le pa sang a u zaw na om na. Om lo maw? Ko zong no hun om e. No hun lai zong ko zong no mah bang a ngian bawl thei e. Bang ci, i ut lo khat hong sawl ciang, kei lai sim lai hi lo maw ci sese maw? No zong tua ci thei maw daw? Paulap khawng bel a hoihte paulap bel i nu le pate a lungdam in a yanga tua bang hi tuan lo. Ahi zongin na khempeuh sangin ah Khazih tawh kinaina pen thupisak ding a, hanciam penpen tua hi ding hi. A dangte pen a nihna ahi ve. I bawlung suihte, i nasepte, sangkahte, i sumzon paizonnate a nihna ahi ve. A masa Pasian muh nading hanciam ding. Ahi leh tun bangci hanciam ding? Pasian thu sim kipan ta ding. Amen. Lai Siangtho sim kipan ta ding hi. Halleluiah. Tunin i theithekin Lai Siangtho hi ta hi. Jesu tawh i kimuh nading Lai Siangtho hi ta hi. Pasian lai hi. Phone-ah no bangin Facebook ki-en ding hi. YouTube ki-en ding hi. Man hi. Ahi zong tua na et pen tunin Jesu na muh nadingin na theithek pen Lai Siangtho, YouTube-te ahih leh Pasian thugennate ngai in. Tua in na lungsim tampi tak hong khel ding a, Jesu tawh hong kinaisak ding hi. Jesu tawh hong kimusak ding hi. Movie a en a uk mahmahte en le uh cin, a movie in a lungsim zo mahmah. Tun thei nawn keng. Kawlgam pan hong tung cil nidang in ah Korea ka, Korea ka, Korea ka cin. A mang nangawn ah mumang pau le Korea ka hi zen sam hi. Pawlkhat in maw, a inn ah siate thu ngen pai in, a innteng nu in a taktak sa hi ciang a, thunget hong tenpih uh a ci a leh, tua Korea ka a mentan nu a dam nading thungetpih vo ci mawk e. A innkuanpih a sa liang hi vo. Zezen. Tuni in maw, Jesu pen innkuanpih hi zaw hi. Jesu pum pen kimu lo ding hi. Jesu luang zong et kul nawn lo hi. Jesu i muh nadingin ah Lai Siangtho simsim ding hi. Amen. Pasian thu tawh na ki-influence sak leh, na kituam leh, tua in nang bawl hoih ding hi. Pasian thu mah in hong bawl hoih pen hi. Tua hi ciangin tuni a kipanin ah i muh pen za ah 60, za ah za ci ngam khang. Na hun pen za ah 60 Khazih a dingin zang ta ding hiang. Lai Siangtho kipan, Lai Siangtho sim, a sim nai lote Lai Siangtho sim kipan ta ding hiang. Khangnote Lai Siangtho sim tam mahmah ta maw? Thupi sa ngei. Hih Lai Siangtho simna in ah hong kipsak penpen ei, halleluiah. Hong lamkhialsak lo penpen ei. Tunin Jesu in hong nusiat bang ei a, a thu ei ve. A pumpi hong nusiat lo. Lazarus, Zekhe i kahna theikung si khin ta. Olive kung bel om lai ci maw? Zong om thei om lo thei lai, a kibawl tawm hi thei lai, phamawh kei. Ahi zongin a thu nungta hi. Tua hi ciangin theithek bukah ding hi nawn lo a, ei a dingin sun le zanin hun na ngah nak leh Lai Siangtho sim in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zui dih vo. Hehpihna tawh. Topa aw, na thu hong lunglutsak in. David in maw bang kam, bang la sa ngaungau hiam cih leh, Topa aw, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, ci ngam hi. Amen. Tua thupha hong tung ta hen. Tua thupha hong tung ta hen. Tunin i lunggulh dingin maw Pasian thu hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho simsim le hang thangguan hi. Hong cidamsak hi. Hong lungnuamsak hi. Kikhop hong lawpsak hi. Hong ki-itsak hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Huai Lai Siangtho simsim leng maw, hong ki-itsak mahmah hi. No ute naute, Johan sungah na Khristian mipite it kei lo cin no bangci Pasian it theih ding na hi uh hiam? Kei kong ci-in ah na Khristian pite bek hi lo, na galte nangawn uh it unla, an pia unla, thu ngetsak un ci zen hi maw? Galte gengen thadah ei innkuan bek ki-it ni. Amen. Halleluiah. I pawlpi sung ki-it ding hiang. Ki-it lo cihna hi lo maw? Ka cihnopna tunin hih sungah ki-itna nasia lua hi. Lawpna nasia hi. Nuntak nopna tha om mahmah hi. Mi a nungta nuam lote, a si nuam lote, a si nuamte, amah le amah le beidong a kisate, hih sim ngei lote ve. Tun hih na sim nak le maw, leitung nuntak ding pen lawp mahmah ding hi ci. Amen. Halleluiah. Nasep zong lawp mahmah ding hi. Tunin ei a dingin Zekhe in Topa Jesu a muhna theikung hi a, tunin eite in ah Khazih sungah i hat nading, i hanciam dingin Lai Siangtho hi. Lai Siangtho sim kipan sansan ding hiang. Amen. Halleluiah. Nu Mary Vung Nu Boih in ah zingsang sim ang khai ve. Kei bang kha cianga bang hun ang khai ci. Khat veivei bang nai nung ni nih hiam aw, khat nai 6 ang suak nai lo. Aw, aman tuni khah lo dinte maw? A tavuan bang kisa liang e maw? Khat veivei bang kei zingsang vai ka neih cianga ama a simin tua tawh vai pai in sun khawngte ka man cianga lai sim kik pan e. Tua hi cianga tuni in ah Khristiante in ah a bulphuh mahmah. Kei zong mi khat in nih hong pia in ah kum khat sungah Lai Siangtho bu khat simzawhna syllabus hi a na mangten schedule la hi kei deuh va mata. A schedule mah hi lel in ci in ah ni khat in ah thukhun lui tua sim ding, thukhun tua zak, thukhun thak tua sim ding ci om ahi ve. Ka ngah cilin lungdam mahmah ka hi ve. A iang ka sim tak ciangin ka lungsimah Topan thangguan ahi ve. Mi pilna a sin khat in hih za a a sah bu khat pen kha khat sunga zo lua hi ci a sim. Bang hanga ka kammal ka thu pen nang kum khat sunga zawh sawm pan na hiam ci a hong ni ciang, aw Topa hi luai, hih maw Topa tuni in ah kha khat kal li sungah ka zawh nadingin hanciam ni cin, tua a kipat pen kum khat schedule lai peuhmah ken deih nawn lo. A simmawh hi lo. Kum khat sungah hih zawh ding hanciam pen ken neu sa lo ta. Halleluiah. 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 Pilna sinte tu laitakin ah, sanggampa Gingno mah test. Nidangin ah, sia, hih pilna master sin peuhmah en leu cin, laibu hih cia pen kal khat sungah simin, a sim bek hi lo, tua sungah thu pen gen kik ding hi mawk. En a simsim in ah i lot ngah kei zong sim khin ci dei, i lungdam mahmah. Amen. Pasian zong a lungdam ahi ve. A dang i sim sang a maw, i sim pen lu a lungdam huai zaw limlim. A iang leitung na ah boih degree ngah dingten maw, hih cia khat pen kal khat maw, kal nih sungah sim, tua pen a gen dotnate dawng kik thei ding hi lai. Tua ahih manin tuni-in ah i hat nadingin ah Lai Siangtho sim ta ding hi a. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Tu kum a tun sim kipan vo. Kum thak mah lungdam bawl mah zo ding. Amen. Zawh sawm lel in. Kha khat sung zawh sawm lel in. Zingsang khat in maw, a lian khatna na zawh khit teh zom suak lecin, a lian nihna teh na lungsim ah lut mahmah ding ahi ve. A lian thumna teh khawl thei nawn lo ding na hi ve. A lian lina teh nuntakpih nading a na cimul hong tho ta ding ahi ve. Halleluiah. Pasian thu pen a lamdangpi khat hi. Sim lecin nuam semsem, khum ngaungau pheite. Halleluiah. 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 Hih pen khum ngaungau hi. Laisim dang tawh kibang lo hi. Na nuntakna, i nuntakna hong khel hi. Hong tawisang hi, hong lamsang hi. Tuni-in ah Zekhe theitek a kahna pen theitek, ei a theitek kah kul nawn lo. Inn tung zong kah kul lo, kah lei zong kisam lo. Inn pua zong pai kul lo, inn sungah sabuai tungah laibu koih a, tutphah tawh sim theihna tawh Topa'n tha hong guan ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a dang i sim kei zongin Thukhun Thak sim ta ding hi hang, khangnote. A sim tampi tak om maw, a sim tampi tak om. Tua ahih manin tuni-in ah i maban-in ah i nuntakna Pasian tawh i kinai nop leh i et Pasian thu hi ta hen. TV a et, Facebook ah i ngaih Pasian thuman thutak hi ta hen. YouTube ah i et Pasian thu hi hen, Pasian la hi ta hen, cih tung vaikhak nuam. A tawpna ah nungzuipite upna tel mahmah a, puk nawn het kei ning. Sak le khang pan huih nung zongin tuipi tui hong khang zong puk nawn kei ning, ci-a na muan teh YouTube ah kigen thu khempeuh ngai panin. Na ngaihcil i muan ma, a zah Tothum ci zel, a zah Pa aw ci zel, a zah Ta aw ci zel, Pu aw ci zel, Tothum mah hi zel, a zah To khat mah hi zel ci-a na lung a kak laiteng Pentecostal YouTube en in. Amen. Mangpau thei hi teh. Hoih thei mahmah hi. Tua ahih manin a tawpna ah Lai Siangtho sim inla, na et YouTube in hong hawisak loh nadingin, na et la, na ngaih la in ah hong puksak loh nadingin kikem in. Hong puksak zo nawn kenteh na cih ciangin thu khempeuh ngai panin. Ken la, lai a kibu a kizuak khempeuh ka lei lo om nawn lo, tu laitak hi lai a kizuak khempeuh simsim ing in ah ka puk nading hi lo. Ka theih nop man ahi. Min bangci lak, PhD ten bangci lak cih pen tel mahmah ta kai ve. A lak dan. Tua ahih ciangin ka laisimna in hong puksak lo ding a, ka ngaihna in puksak nawn lo ding ahih man na khempeuh ngai hing. Tua ahih ciangin tuni-in ah a tawpna ah na puk nading ahih leh YouTube ah kigen khempeuh ngai kenla, UPCI panin a kigen khempeuh leh upna kibatpih teh ngai in, ci hong gen nuam ing ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in i hanciam dingin Lai Siangtho sim hi ta hen. I hanciam dingin Lai Siangtho sim hi ta hen. David in, Topa aw, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, cih i pawlpi sungah tung ta hen. Ka lunggulh pen in Jesu hi ta hen. Halleluiah. Khatvei ci ding hi hang, khat, nih, thum. Ka lunggulh pen in Jesu hi ta hen. Khatvei lai. Ka lunggulh pen in Jesu hi ta hen. Khatvei lai ngeih semsem in. Ka lunggulh pen in Jesu hi ta hen. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. Topa tungah ki-ap ding hi hang. I ut pen, i ngaih pen Jesu Khrist ahi dingin ki-ap ding hi hang. I om omna panin ah i thangah dandan in ah thu ngen leng ut hang. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei. Zekhe pen mi tuntom hi-in nangmah hong mu ding hi lo hi. Mite in liahmang khin hi, depmang khin hi. Topa, David nangmah thu tawh nuntak ding ngaihsut hi. Na thu kuaman liah thei lo hi, dep thei lo hi. Topa aw, Zekhe in ah zong mi liahnate taisan hi. Mi i sangah a neuzawknate maizumpih loin hong muh theih nadingin tai-in nangmah paina lampi ah hong et mah bangin tuni nang kong muh theih nading hoih penpen hih Lai Siangtho na thu na late hong lunggulhsak ngiat in. Thupha hong pia in. Topa Pasian, hih Lai Siangtho na thute lunggulh a, mi nuamsa a ci-in sun le zanin Topa thu a lungngaingai mi hi ci hi. Tunin Topa thu sun le zanin i lungngaih nak leh maw Topa in i vaite hong vaihawmsak ding hi. Topa na ngaihsut nak leh Topa na ngaihsutnate dingte hong vaihawmsak ding ahih manin tunin Topa thu lungngaingai ding hi. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian lungdam ung ei. Topa tunin aw nangma thu deihtakah ka gen. Topa nangma late deihtakin ka sa uh hi. Topa Pasian nangmah hong liansak nuam hi uh. Ka taksa un hong letsak theih kei leh zong ka lungsim uh hong liansak ding hi uh. Topa ka taksa in a hih zawh loh hangin ka lungsim uh a letsaknate hong beisak ngei kei ta in. A lamdang Kha Siangtho na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, Topa lungdam ung ei tunin. Nangman a lamdangin thupha hong pia in ah, aw nong gensak thu le la khempeuh khaici bang tuhsak in. A za ngai mite a dingin nopna, lawpna le khamuanna hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, ka nuntakna uh ah kong thupisak pen nang hi hen la, ka hanciam penpen un zong nangma thu hi ngiat ta hen. Hong ki-ap hi uh. Na thu sun le zan ngaihsun dingin kong ki-ap uh hi. Na thu a simsim dingin kong ki-ap uh hi. Topa Pasian sim zawh nadingin tha hong guan in, lawpna hong guan, hatna hong guan in. Minthanna pahtawina khempeuh nangman tang in. Hunte a pat a tawp nong kithuahpih ka lungdam hi Topa, zing ciangin zong zingsang khuavakte nuamtak musak inla, Bible study te, biakpiaknate zong nuam semsem ding hong zatpih in. Thupha hong pia ngiat in. Vanglian Pasian aw, nangman na hong sem in. Tuzan Topa aw, cina lunate dam henla, lungkham mangbang mate suahtakna ngah henla, aw Topa Pasian, tuni-in ah kong paipih uh natnate mahmah cidamin hong ciahsak in. Tuzan zan ngeina tawh kibang lo a ihte nuamin, a tawlte in tawldamna ngah in, a nate in damna ngah in, a suakta lote in suahtakna ngah in, nangmah aw ka zakna zan uh le nangmah hopihna ka zakna zan uh hi henla, mang sungah hopihna maw, thuhilhna maw, nang tawh kinai theihna maw khat hong musak ngiat ta in. Zing ciang zong nangmah kha nasepnate hong musak in. Lamna diannate, otnate, Jeriko kol kicip nadinga na mite na otsak mah bangin Topa Satan gam kicip nadingin otnate hong zangsak lai tawntung ta in. Hih ciang nong tunpih Topa cidam ciahsak la, innte nuamtak tungsak in, buaina om lo ding kem in. Min manpha bel ka biak uh Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen.